La 26 Duarbagori MAC constituency angkang ingdeng 32 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje me-et mesen pen kepejutpon mate kepachunpon. Karbi akhei ta khei kangthin pusi ilam do, iki do, pindeng do, sumpot do, jutang do, jubat do lapen hako pen sitame ilam iki jutang jubat haihui rimvet bivetsi thekponlo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum sitame ilam iki jutang jubat kepangchoji aphan pusi Karbi Riso Nimso Rong Aje sengkan isi along bata hini biponlo. Lapen a constituency tin along sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje biponlo. Anke ingdeng 32 angdeng an le-etlo. Lason thakthaksi la 26 Duarbagori MAC constituency Dolamara along tame Karbi Riso Nimso Rong Aje biponlo. Lapen laso along aterang tin sitame mate jutang kachinghon ahavar tin pen sitame vangsi kekan kelun haihui chepate padoponlo. Tia chiklo niphai 13 arni ningkan 2024 arni ke anke kejutponlo. Bangso along aluhi chophapon lake local MAC anparta Education EM Richard Tokbi aphansi phapon lapen Duarbagori KCS Zone amaiphu Sonaram Singnar pen mei chariponlo. Aluhi pachini mei kepha alamthe chunbang Sona Sing Bey ahin pensi pon. Aluhi aman peng pen kachetongdun EM Richard Tokbi, KCS Central Committee Humsing Bey, Nilip Block Chairman Sanjoy Teron, Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang, ex VDC Chairman Harsing Hanse pen chenglok jutang kachinghon anparta khei anok bepo anok bepi atum penang an chetongdun rinti lapente asengkan bang sitame alir alor pidun rinti. Lasi non ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje Dolamara along aterang tin atum sitame chetongdun. Kadokave terang kep an chetongdun mate chepatedun. Bangso adim along penang an chepate ason amung do. Lapente hadak Dolamara arat pen danglok Karbi akhei atum chetongdunsi alir alon pidunsi me-et mesen pen pachunpon pusi birta ripdunlo mate maiphu Sonaram Singnar ahin pen pherangke athengno thanpon. Dolamara pen birta pangdakpon Raja Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Ni, dak Karbi Youth Festival Zonal Dolamara along neliphan Chief Guest hisap nangphaponlo lapen ning arongpik pen dak chetongdunlo. Itum Central Observer aphrang EM barim mate non KCS along Vice President Hunsing Bey pen chenglok atum sitame do lapen pini laso amei along rat ameipi along chetongdun pen ning pathepon longlo rat do-an aphan sitame je itum lason apor ahut Zonal Festival Duarbagori along sitame chun pamepon longlo. Sir, kevang ilang ta nangli lapuson khei aphan kachinghon, khei jutang jubat aphan kachinghon apot mo neli arpu dotik kecherapdunji aphansi neli chechaklo lapen arpu avedet sitame neli lake kaita me cherapdunbom.